Nan dam cio hna maw? 2026 May ni 15 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maingun Ṭhabor ka si. India ah sianginn kai ding in aa thawhmi Mindat peng mino pakhat cu Hnaring khuapi a phanh ah a nunnak a liam. Chinram thlanglei Mindat peng Cokhuami Salai Ki Thang cu India ram ah sianginn kai ding in aa thawh i Thantlang peng Lautu hmunram chung i a ummi Hnaring khuapi a phanh ah May ni 33 zan ah khan a nunnak a liam kong Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu in ṭuanvo ngeitu sin in kan theih. Salai Ki Thang hi India ram ah sianginn kai ding in aa thawhmi a si i Hnaring khuapi um khualbuk pakhat ah aa ṭhum. Zan ah khan a umnak khualbuk i kholnak khaan chungah a ruak in hmuh a si. Kholnak khaan chungah cun a bok takhup in a nunnak a rak liam tiah Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Nunnak liammi Salai Ki Thang cu Cokhuami Pu Lawng Ki fapa a si i nizan May ni 14 zing ah khan Lautu hmunram mizapi ukhruaitu phu nih a umnak khua lei ah an kuat tiah kan theih. CDF Hakha nih SSPC kuttang Pyitusit pakhat an tlaih. Chinram Hakha khuapi chungah tualchung mi hna hramhram in tangka hal, tualchung mi hna inn bauhpiak i an thilri fir le tualchung mi hnahnawhnak a petu hna lakah aa tel vemi SSPC kuttang Pyitusit pakhat cu May ni 33 ah Chinram cozah chungtel CDF Hakha nih Hakha khuapi chungah an tlaih khawh kong Chinland Defense Force Hakha nih nizan May ni 14 ah an thanh. Cu pinah tulio ral dirhmun ruangah hin Hakha khuapi pawngkam i a ummi tlangthluan pawl ral kong he pehtlai in cawlcangh khawh a sinak dinhmun pawl le minung an i chawhvah lem lonak hmun pawl ah mizapi nan him khawh nakhnga a herh tuk lo ahcun umkal lo ding in kan in nawl ko hna, tiah CDF Hakha nih an langhter. CDF Hakha nih mizapi nunnak le innlo a him khawhnak ding biapi ah kan chiah i tualchung mi hna cungah ṭih a nungmi cawlcanghnak a tuahtu paoh cu pehzulh in kan doh hna lai i fakpi in dantatnak kan pek hna lai. Tualchung mi hna zong nih nan lunghrinhmi an um ahcun nan i neihnak bik ṭuanvo ngeitu hna sinah thawng nan kan peknak lai zong kan in nawl fawn hna, tiah Chinland Defense Force Hakha nih an thanhmi ah an langhter chih. A liamcia 2025 kum May nikhat zongah khan Hakha khuapi chungah civil thuam in aa chawk i mi a ngiatu SSPC ralkap kuttang palik pahnih cu CDF Hakha nih an rak tlaih hna. Cu bantuk ṭhiam in a liamcia 2025 kum April 21 zongah khan Hakha khuapi chungah hriamnam i bochan in tualchung mi a ṭhihphaih i hramhram in tangka a haltu hna SSPC ralkap kuttang palik pahnih zong CDF Hakha nih an rak tlaih hna tiah kan theih. Rikhodar khuapi zong SSPC ralkap nih lak ṭhan an timh timi thawngpang ruangah tualchung mi 800 leng Mizoram ah an zaam cang. India Myanmar ramri i a ummi Chinram Falam pengkomh Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi zong SSPC ralkap nih lak ṭhan an timh timi thawngpang ruangah atu hrawng hi tualchung mi lungrethei in an um hna i minung 811 cu India ram chungah an zaam cang kong Mizoram thawngzamhnak nih an thanh. Chin hriamtlai phu hna nih an humhakmi Rikhodar Khuamawi khuapi cu SSPC ralkap nih lak ṭhan ding in rallam sial an i tim timi thawngpang ruangah Rikhodar khuapi le a pawngkam i a ummi tualchung mi 811 cu May ni 12 in 33 tiang a himnak hmun kawl in an zaam hna i India Myanmar ramri i a ummi Zokhawthar khua lei ah an i dor hna. Cu chungah a cheu cu chungkhat naihniam sinah an i dor hna i eidin tirawl pawl bawmhchanh an herh caah Mizoram tualchung zatlang phu hna nih. an tawlrel cuahmah lio a si tiah an chim. SSPC ralkap nih ralkawng he pehtlai in a biapi ngaimi Falam khuapi cu April 25 ah khan an lak ṭhan i cu hnu ah Hakha Falam lampi zong humhak ṭhan ding ah pehzulh in rallam an sial cuahmah tiah kan theih. Cu pinah Tonzang khuapi lak ṭhan ding ah Tedim khuapi i a ummi SSPC ralkap le ZRA EC fonh thazaang 700 hrawng nih rallam an sial cuahmah i India Myanmar ramri i a ummi Rikhodar khuapi zong lak ṭhan ding ah pehzulh in rallam sial an i tim tiah theih a si. India Myanmar ramri i a ummi Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram tel in Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2023 kum November ni 33 ah khan SSPC ralkap kut in an lak khawh i CDF Hualngoram nih pehzulh in zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmah tiah kan theih. Gaza khuapi lak ding in SSPC ralkap le ZRA fonh nih Cikha khuapi le Tidim khuapi in an nam cuahmah ko. Chinram Tonzang khuapi lak ṭhan ding in SSPC ralkap le ZRA EC fonh nih Tidim khuapi le Cikha khuapi lei in an nam cuahmah kong theih a si. Tidim khuapi in rallam sialmi SSPC ralkap pawl hi Tidim Tonzang khuapi kar i a ummi Tungtuang pawng an phan cang i May ni 33 ni thawk in Chin hriamtlai phukomh hna he drone pawl in an i kap. Cun Cikha khuapi in rallam sialmi SSPC ralkap pawl hi Cikha Tonzang khuapi kar i a ummi Mawlkoi khua an phan ve. Kaphnih kar tanglei kahdohnak fak a um rih lem lo nain drone kahdohnak pawl tu cu a um pah lengmang tiah VOC nih a langhter. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah Tedim khuapi ah ralkap thazaang 600 leng an chap i cu hnu ah ZRA EC pawl he i fonh in Tonzang khuapi lak ṭhan ding ah Tedim le Cikha khuapi tiin hmun hnih in rallam an sial cuahmah hi a si. Tonzang khuapi cu CDF Tonzang tel in Chinram cozah ralkap hna nih a liamcia 2024 kum May 23 ah khan SSPC ralkap kut in an lak khawh i CDF Tonzang nih pehzulh in ukhruainak ṭha tein an kalpi cuahmah. SSPC ralkap an um ti lonak Tonzang khuapi cu ZRA pawl nih a thli thup in an luhhnawh lengmang i CDF Tonzang an kah lengmang hna nain anmah tu an zaam ṭhan peng tiah kan theih. PDF Zoland nih dalan a si tiin an tlaihmi Pu Thang Khan Dal a thi. Chinram Tedim peng chungah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel ZFU PDF Zoland nih SSPC ralkap sinah thawng a pe tawntu dalan a si tiin an tlaih i an hrenmi Pu Thang Khan Dal cu May ni 33 ah a thluak thahri a cat i a thih kong People Police Force Zoland ZFU PDF Zoland nih May ni 33 ah an thanh. Tidim khuapi Cherry khualbuk Cherry Guest House a ngeitu Pu Thang Khan Dal kum 70 leng cu SSPC ralkap he pehtlaihnak an ngei i thawng a pe tawntu dalan a sinak a langh ruangah ZFU PDF Zoland nih voithum tiang ralrin kan rak pek. Asinain pehzulh in SSPC ralkap pawl thawng a pek hna ruangah 2026 kum May ni 11 ah khan phungning tein kan tlaih i kan hren. Pu Thang Khan Dal hi zunthlum, thithlum zawtnak le thikai zawtnak a ngeimi a si i cuti kan hren lio ahcun a thikai ruangah a thluak thahri a cat i a nunnak a liam hi a si. Cucaah Pu Thang Khan Dal nih a liamtakmi chungkhar hna he ngaihchiatnak kan i hrawm tiah People Police Force Zoland ZFU PDF Zoland nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Kalaymyo ah ralbawi pakhat tal in SSPC ralkap pahnih an fimhlawm hna. Khuapi chung hmunkip ah SSPC ralkap an hrang ngai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah ralbawi pakhat tal in SSPC ralkap pahnih cu tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm hna kong Kale Ubran Guerrilla KUG nih nizan May ni 14 ah an thanh. May ni 12 ah khan Kalaymyo sizung Hlaingtaya sang i Kale Ubran Guerrilla nih humhimnak kan lak lioah motorcycle pakhat in aa chawkmi minung pahnih cu chekhlatnak kan tuah hna i Kale University ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap pawl chungin ralbawi Aung Caw Zaw le a kuttang ralkap pakhat an si kan theih hna. Kan dirhmun ruangah an pahnih in tlaih hna i kalpi ding cu aa ralrem lo caah a hmun ah kan fimhlawm colh hna tiah Kale UG nih an langhter. Kalaymyo ah hin zeitik caan paoh ah kahdohnak a fak khomi a si i mizapi nih SSPC ralkap pawl an umnak hmun pawl ah a herh tukmi a um dah ti lo cu umkal lo ding in Kale Ubran Guerrilla KUG nih ralrin peknak zong an tuah chih. Atu bantuk in SSPC ralkap pahnih an fimhlawm hna hnu ah hin SSPC ralkap thazaang tam ngai an i chok i Kalaymyo khuapi chung hmunkip ah an hrang ngai tiah tualchung mi sin in kan theih. SSPC ralkap pahnih an fimhlawm hna hnu ah SSPC ralkap nih khuapi chung hmunkip ah thazaang an chap i pehzulh in an hrang ngai. Aa chawkmi tualchung mi hna zong an kham hna i chekhlatnak an kan tuah len. Biapi in mi an bawhnak hmun cu Hrimmain Gate ah hin a si tiah tualchung mi nih Lungmali Post ah a chim ve. May khuapi um SSPC ralkap thar pali mizapi sinah an i fonh. Mon ramkulh Ye khuapi Operation Command Headquarter Sakakha 19 in SSPC ralkap thar pali cu Yebalu Battalion sinah pehtlaihnak an tuah i mizapi sinah an i fonh kong Tualchung hriamtlai phu Yebalu Battalion nih nizan May ni 14 ah an thanh. May ni 33 ah Ye khuapi Operation Command Headquarter Sakakha 19 ah humhimnak lami hramhram in SSPC ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pali cu hriamnam loin an zaam i tualchung hriamtlai phu Yebalu Battalion sinah an i fonh tiah theih si. Atu bantuk in Yebalu Battalion sinah pehtlaihnak a tuah i mizapi sinah aa fonhmi hna cu ralkap Maung Pe Phyo Maung, ralkap Maung Min Htet, ralkap Maung E Min Hlaing le ralkap Maung A Jin tiin an dihlak fonh minung pali an si i hramhram in ralkap tlakter dingah tlaih an ton hnu in Wakeley number 4 ralkap training sianginn ah a voi 22nak ralkap training dihmi an si. Cu chungah minung pahnih hi Myawaddy khuapi tualchungmi an si i a dang pahnih hi Hlaingbawi khuapi tualchungmi an si. An pali ning in 2026 kum April 26 ah khan ralkap training a dihmi an si tiah tualchung hriamtlai phu Yebalu Battalion nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling.